riso akai pen kabondapon chinima nangpo alamarjan klangdappo. Assam Meghalaya ahoi along puthot thengpi abeng pen ihum atruck keneplong. Kheroni police arideng bangphli arta kejum osomar drugs kejor pen kachingnang. Babu Rongphar ahem mechodet. BJP atum ke hemprek vanthekthelo pusi APHLC kaningje. Kardom, Birta Live pen neli Birta Thana Bangphi, Sami Rupjalin Tissopi, non birta angton pen le arjupon-ik sinang. Karbi atum ta lamlon ahin penang kachingthur thekpon longlo. Karbi atum ta penang an ke lamlon tomo ahin penang an kapaprangdun asonsi thekpon long. Lasi non nangkeleji Jangmi po achiklo niphai 16 arni Longkoi Production pen kabondapon Riso Akai pu YouTube channel along chinima nangpo alam arjan paklangpon pu. Bangso along producer Babushan Tisso, co-producer Kaving Tipi, manager Ran Rongpi, assistant manager Monison Ronghang. Bangso along kelun lapen kacheparjan abangphu Bismo Hanse, Sarbamon Kiri Tisso, Harmony Bey, Rostom Lekthe, Trivin Ingti, lapen bangso along kacherapdun DOP Henry Kro. Phuloni pen Birta Live apherangke Pinchong Rongpi report. Jongheling Ingnam raikom saikhi saipho atum thengpi kanghu agari nepdun sitame Meghalaya chomang atum nampi araikom saikhi atum aphan langplotsi West Karbi Anglong athengpi kanghu paruhu maretlo. Kedamtang Phaikuni niphai 22 arni West Karbi Anglong Mukroh along thengpi kanghu alam pen ahir dosa kacharvo ajok penang akesung pen chingthang nangrentilo. Lapuson soluk sodak apor ahut tame Kheroni Range Forest a-Ranger Harsing Kramsa cheroktok ajok Kheroni Southern Range along staff atum aphan ahoi along arnivang patrolling kedam ajok Jirikindeng Durbin Tila along ML 09A 2372 a-number a-truck pen thengpi abeng ponbom ahut chetongsi nep ingnang ponlong. Bangso thengpi kanghu a-truck Kheroni Southern Range Forest asai hem along an vandetlo pusi Ranger Harsing Kramsa pen pachinipon. Lapen adui ahoi along kedo solangdo arat aphan choningri pon ke jongsi Karbi Anglong athengpi thengphrang cheraikom ke pulote kevangji ephrang a-ove kimi atum akesung chingthangpo. Lapen bangso athengpi kanghu along ajahak West Karbi Anglong along kedo local arat atum kacherap kachetodun do pusi ningjepon. Lapen Kheroni Southern Range atum patrolling kedamji aphan gari kenangsot pusi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan Ranger Harsing Kramsa pen choningri padopon. Joyram Kathar, Bureau Chief, West Karbi Anglong. যোৱাকালি 2 বাজি টাইমত বস্তুটো আমি ইনফৰমেশ্যন পাইছোঁ। ইনফৰমেশ্যন পোৱাৰ পাছতে আমাৰ জিৰিকেন্দ্ৰেং ষ্টাফ পঠাইছোঁ, তাত প্ৰটেকশ্যন দিছে। তাৰপাছত গাড়ীটো লোড কৰি থকা সময়ত প্ৰটেকশ্যন দি দিলে তাত। তাৰপাছত ইহঁতে মোক ফোন কৰিলে, "ছাৰ, গাড়ীটো আমি, ইহঁতে লোড কৰি আছে, আমি ছাইডত ডিউটিটো কৰি আছে।" তাৰপাছত আমি ষ্টাফটো পঠাই দিছোঁ। তাৰপাছত পঠোৱাৰ পাছত তাতে বস্তুটো গাড়ীটো কেৰিং কৰি আছিলে। তাৰপাছত আমাৰ এই যোনটো আমাৰ ষ্টাফ লাগে, তাত গাড়ীটো পূৰা ডিটেক্ট কৰি দিলে আৰু গাড়ীটো। এতিয়া গাড়ী লৈ আনিলে। এতিয়া গাড়ীটো হ'ল মেঘালয় গাড়ী হয়। আৰু যোনটো চোৰত ইনভলভ আছে, এইটো মেঘালয় বুলি গম পাই আছে। তাৰপাছত এতিয়া বস্তুটো এতিয়া আমি যোনটো কাঠটো ৰিকভাৰ কৰিছোঁ, কাঠটো আছে আপোনাৰ এমচাল আছে আৰু গামাৰি আছে আৰু কিবা চেয়াৰো আছে। ইয়াৰ মাৰ্কেট ভেলু হ'ব 35,000 মান হ'ব। আৰু তাত আৰু কিছুমান ক'বলগীয়া আছে, বস্তুটো কিছুমান ডিউটি কৰা গাড়ীটো অলপ প্ৰব্লেম হৈ আছে, গাড়ী নাই ইয়াত, ফটকে যাব নোৱাৰে। আৰু গাড়ী ভাড়া খুজোঁতে খুজোঁতে টাইমো গুচি যায়, কিছুমান এনেকুৱা মিছ হৈ যায়। সেইকাৰণে যোগালিটো অলপ তাত ডিউটিটো ষ্ট্ৰিক্ট কৰি দিছে কাৰণে বস্তুটো পাই গ'ল বস্তুটো। আৰু যিমান পাৰে আমাক এই গাড়ী সুবিধাও দিব লাগে আৰু আমাৰ ডক্টৰ তুলিৰাম ছাৰো আমাক এই গাড়ীৰ ক্ষেত্ৰতো আমাক অলপ সোনকালে আমাক ব্যৱস্থা কৰাই দিব লাগিব আৰু আমাৰ DFO ছাৰো। তেতিয়া আমি অলপ ডিউটি কৰিবৰ কাৰণে অলপ সুবিধা হ'ব। তাৰপাছত আমাৰ আৰু এটা কথা আছে, আমাৰ এই ডিউটি কৰিবৰ কাৰণেতো যিমান সোনকালে গাড়ীটো ব্যৱস্থা কৰিলে আমাক ভাল হয় আৰু। Pirthe adangpi along arta kejumhek ove asomar atum phere meme ason kecho pen amethang a-ok apran kachepanhok ahir ingtangpik hangjanglo. Lapen amethang api apo mate korte muti don rap alam anta arju dorde lapen phere dorde pen amethang apran kachepanhoksi thekponlong. Bangso ajoine pini anerlo Menmeji ahavar along Tharson Tisso, Chari Ronghang, Rangsi Im Teron lapen Mindar Phangcho atum bangphli arta kejum osomar drugs kejor lapen amethang atum ta kechoponbom ahut Kheroni police atum pen neping nangdunlong. Bangso ahut 8 gram drugs, container throk, smart mobile phli lapen tangka sika 1,70,25 nepponlong. Lapen labangso osomar atum aphan keneplong chek ke Menmeji VDP atum cheroktok ajoinesi nep ingnangsi Kheroni police atum arideng pajirpon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. আমালোকে আউটপোষ্টৰ ওচৰত VDP meeting আছিলে। এই মিটিং চলি থকা অৱস্থাতে তাৰপিছত আমাৰ IC Chetri আৰু এক দুজনে এইফালে ইংতি ছাৰহঁতে ওলাই আহিলে। তাৰপিছত আমি গম পালোঁ, আমাৰ চিঅ' ভিডিঅ' ক'লে, "আপোনালোকে যাওক, তাতে চাৰিগাঁৱত চেগুন বাগানৰ ওচৰত ড্ৰাগছ ধৰিছে" বুলি। সেই বুলি আমালোকে আহিছোঁ। এতিয়া গম পাইছোঁ, এই আমাৰ মেনমিজি মেন গাঁৱতে দুজন, ফাংচু ঘৰৰ ল'ৰা আৰু তেৰণ ঘৰৰ ল'ৰা। এই আমাৰ গাঁৱৰে হয়। Lakha 7 Kopili constituency kaparlo Langmepi Chandra Sing Rongphar arong amekar Babu Rongphar ahem ajo jirlo porphai 11 malom apor koson pen ne hem me chodet. Laso ajok pe ri pen danglo sok sang phule phukok anta me cholaplo. Bangso hem me kecho ahir kangtang rak ajok rong arat atum me pamep dun un-edetlo. Lapen lapu me angtang kesopik ajok chainong ejon thidun tanlo puta ningjepon. Bangso ajoine kecho kejun lapen an chotunji aphan phule phukok anta avedet ajoine KAAC CEM, EM lapen MAC atum aphan kerap chohangpon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joram Kathar reports. Komat ahem lo labang? So. Lake Babu Rongphar ahem. Babu Rongphar ahem. Pare labangso ahem me kecho along kopine kanahok thedung son dolo ma? Dolo, dolo. Pe avi ma lahai ekdom anta jo. Cholaplo lahai anta. Te labangso ahem me nangchopidet kopine la Karbi Anglong arat atum aphan ketheding atum aphan kopine kachiningri son do? Dopo, la nangrap nangpo pulo. EM, CEM atum aphan abang ke kachiningri abang ke jelo. Hem ta me cholo lapen pe ri anta avelo tove ke dak ejon jonni adung rai achai kekok ta ejon bak lukson detlo lapen bi ta tove si thi jonni dolang ta thilotlo lapen chai ejon damlo phak ta damjuilo ma lukson olo tove ma. Bang le ke kai kali bola. Kali, bang le ke kai kali. Ma koson lo ne chinidundedetlo. Ma nehin pen der pu-i abang ke EM, CEM atum ta kanghon kangjinso pen nangrap tha po abang ke kachiningrilo EM, CEM atum aphan ta. Labangso ahem koson mansi me kecholonglo? Laso ahem me kecholong abang ke pine dak chokalong me le kedo ta kali, thang ta kali. Amat kecho pudun ek thedolo. 12 baji anlo hem me kecho ke mek burchip chip. Laso me kecho angtang pensi me keprang dunsi kethurdun cholo pe ke. Monit anta nahok etpo amat. Arleng ba arjungjung abang ke barlong phunlo. Hormu hortar lahai ke thang ayap ta avedetlo. Lapen hang varet pen rong asor nangdun. Rong asor nangdun an seta nangrapdun seta me. Pipi an cholo ave lom pare thang ayat ta hormu hortar abi thang an sot ta me chupon rap rap la ta hem ke pe abi suma ta. BJP atum rat aphan kachongthui asai loksi keklem. BJP atum ke hemprek vanthekthelo pusi pini Dolamara along pherangke amei kapadopon ahut APHLC Duarbagori aro ameiphu Mondor Sing Ingti pen pangdakpon. APHLC atumsi hemprek vanpo. ASDC, Congress atum ta hemprek amen pen rat aphan chongthui-etlo. Deithor Deihori LAMPS along kecho kanghu alam ke aputhak katarlip asai dengponji pusi APHLC Duarbagori aro ameiphu Ingti asangho pen ningjeponthu. Hanboka pen Birta Live apherangke Robinson Killing report. Longdet aphi si ladak abang van longle pu, dak abang pi longle pu koson aniyom si LAMPS society atum rat aphan pachobei lo. ARCS pu abang ke Assistant Registrar Cooperative Society pu laso office do. Nelitum ta chini, laso abang ke hudak le kiri dam tarlip dam lote, Duarbagori along a LAMPS society along keklem kechok kechokche A to Z pini pinap pinap ding angbong ta nangnep lap un. LAMPS society ke lake okor sang aphan chot kali, ladak ke isi adukan lake, isi a-business lake. Lasi LAMPS society along isi ako do, PACS pu do. Lake Primary Agriculture Credit Scheme pu ta do, lapen ke ako isi a-PACS pu do abang do, lake Primary Agriculture, pilo ho, Cooperative Scheme pu. Lasi PACS pu hini do. Lasi laso asang ke, laso LAMPS society pu asang ke, nangkepaphrang cheng konat pen ma pute Karnataka state pensi hal nangkecheng. Lasi ha 1994 aningkan pen lo LAMPS society pu asang abang ke ha sot pensi kipi kecheng. Lasi ilitum Karbi Anglong along sitame okor la sang chinidun chokche chokche dak. LAMPS society along abang ke ahokpet pu abang pulote ladak ke isi agriculture pen kopima keron nangji kipi nangji laso sok achili pusitame, ba sa arong pusitame keron nangji do, lake isi adukan a-system lake. Sitame non ladak Duarbagori along kepinchong abang kopilo ma, sang ke-en sitame laso arni sang pilo pute, laso arni le en-unde te puthot arni abang ke en-un thulongledet tahai. Kedamtang ke lason ta klemlo. Lasi ilitum kechinidam nangji abang ke lalo, ladak LAMPS society along abang ke Karbi Anglong along ke sang kechonghu, LAMPS society atum sang kejor kechonghu pu alam ke lam kimi kalilo labang ke. Chonghupiklo. Labang ke chelang telet rok. Labang ke nelitum seta ne ning honduklo. Lasi nanglitum ba kechini tong thekthe apot ke nelitum ahin abang seta media lo. Lasi nanglitum abang non abang ke vang-oi, klangrap pen lamsi neli Duarbagori APHLC meiphu hoi pen Karbi Anglong arat aphan ning thelo, kevang kelang an abang ke nanglitum seta me jakong nangpidunpo, lapen ilitum akemang ta chunpo pusi neli nanglitum aphan choningri si neli lam ington-ik konglo, kardom. Non aphan birta lapu-an si kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.